Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина. Уӕ изӕр хорз. Хуссар Ирыстоны хицауад Гуырдзыстонимӕ цы быцӕу рауад, уыцы хъуыддаг равзарыны куыст кӕны. Парламенты депутаттӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджыты та фӕнд кӕнынц республикӕйы ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕнмӕ абалц кӕнын ӕмӕ уавӕр хи цӕстӕй фенын. Ахӕм уынаффӕ рахастой иумӕйаг ӕмбырд саразыны бӕсты. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цънелисы хъӕуы Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕнӕзакъонӕй сарӕзтой арӕнты пост. Хуссар Ирыстон домы, цӕмӕй йӕ айсой, фӕлӕ Гуырдзыстон ууыл нӕ разы кӕны. Цалдӕр хатты минӕвӕртты хсӕн рауад быцӕутӕ. Фӕстаг цау арӕнты сӕрмӕ уӕлдӕфӕй ӕрӕппӕрстой Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнджыты коптер. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй, спайда дзы кодтам нӕ хуссайраг ӕмкусджыты ист кадртӕй. Хуссар Ирыстоны фӕнды Гуырдзыстонимӕ арӕнты цы уавӕр сӕвзӕрд, уый дипломатон ӕгъдауӕй сраст кӕнын. Фӕлӕ гуырдзиӕгтӕ хъуыддаг сабырӕй аиуварс кӕныны бӕсты уавӕр карздӕр кӕнынц. Ӕрӕджы ӕрӕппӕрстой Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы квадрокоптер. Барадхъахъхъӕнджытӕ дзы пайда кодтой арӕнты. 1 сентября 2019 года. Фыццӕгӕм сентябры 2010 азы райсомы дӕс сахатыл Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы квадрокоптер закъонмӕ гӕсгӕ слестгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты тахт Цънелисы хъӕуы сӕрмӕ Знауыры районы. Радиоэлектрон тохы мадзӕлттӕй гуырдзиӕгтӕ кӕй спайда кодтой, уый аххосӕй квадрокоптер йӕ тӕхыны рӕстӕг нал коммӕ каст. Пультӕй йын цы командӕтӕ ӕрвыстам, уыдонмӕ ӕмӕ йӕ балцвӕдтӕ раивта. Уый фӕстӕ коптерыл хӕцӕнгарзӕй ӕхсын райдыдтой Гуырдзыстоны ӕфсады рдыгӕй ӕмӕ аппарат ӕрхауд. Фӕлӕ Гуырдзыстоны паддзахадон ӕдасдзинады службӕтӕ сӕхирдыгонау ӕмбарын кӕнынц ацы цау. Гуырдзыйы паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны ӕнӕтӕхӕгӕй кусӕг аппарат ӕрхауд, уӕлдӕфы гуырдзиаг граждайнаг квадрокоптерыл кӕй сӕмбӕлд, уый аххосӕй. Раздӕр та ма коптер кӕй рахауд, уый аххос йӕхимӕ исынмӕ хъавыд оккупацийы ныхмӕ змӕлды разамонӕг Давид Кацарава. Гуырдзиӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма Къарелы районы цӕрджытӕй бирӕтӕ ӕнӕтӕхӕгӕй кусӕг аппараттӕй пайда кӕнын байдыдтой. Уымӕ гӕсгӕ дзы кӕцыдӕр йӕхи скъуырдта хуссарирыстойнаг квадрокоптерыл. Фӕлӕ уыцы хъуыды Хуссар Ирыстоны нымайынц дызӕрдыггагыл. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр сраст кӕнынӕн йӕ хуыздӕр амал у, Гуырдзыстон коптеры сӕстытӕ Хуссар Ирыстонӕн экспертизӕ скӕнынмӕ куыд радта, афтӕ. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады тыхсынц, арӕнты тӕссаг уавӕр кӕй сӕвзӕрд, ууыл. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уый у Гуырдзыстоны аххос. Сӕ политикон-пропагандон кампанитӕн та сын ӕххуыс кӕнынц Хурныгуылӕны бӕстӕтӕ. Министрады ма куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуы Женеваг дискусситы бадзырдтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ быцӕутӕм цы фарстатӕ сайынц, уыдон сабырӕй аиуварс кӕнын. Ахӕм хылкъахӕн митӕ ӕдзух аразынц, кӕд ӕмӕ Цхинвал бирӕ хатт бахатыд Тбилисимӕ, цӕмӕй баныхас кӕной ӕмӕ паддзахадон арӕнтӕ бӕлвырдгонд ӕрцӕуой. Нырма уал Хуссар Ирыстон уыцы куыст иунӕгӕй кӕны, стӕй архайы республикӕйы цӕрджытӕн ӕдасӕй цӕрыны уавӕртӕ саразыныл. Уый у алы сӕрибар паддзахады бар дӕр. Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады комитеты уӕнг Франц Клинцевич паддзахадон телерадиокомпани Иран интервьюйы куыд загъта, афтӕмӕй арӕнты уавӕр нымайы дыууӕ бӕстӕйы хсӕн хыл бацайдагъы радон фӕлварӕныл. Гуырдзыстонмӕ Америкӕйы ӕххуысы руаджы ис хорз ифтонггонд ӕмӕ цӕттӕ ӕфсад. Сӕ хӕс та у деструктивон уавӕр сӕвзӕрын кӕнын ӕмӕ ма дзы Уӕрӕсейы дӕр фемхиц кӕнын. Фӕнды нӕ уыцы хылкъахӕн миты хатдзӕгтӕм рагацау ӕргом аздахын. Уӕрӕсе геноцид саразын, стӕй нӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ бахъыгдарын дӕр нӕ бауадздзӕн. Цы цаутӕ рцыд, уыдон сты хылкъахӕн митӕ. Ӕндӕрхуызон сӕ схонӕн нӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ дарддӕр дӕр исты ахӕм митӕ Гуырдзыстон араздзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый регионы сабырдзинад фидар нӕ кӕны. Уыимӕ ныртӕккӕ Гуырдзыстоны экономикон уавӕр банымайӕн ис зыныл. Хъыгагӕн, Гуырдзыстоны разамынды ныхӕсты дӕр зӕххытӕ раздахыны фӕдыл хылкъахӕн хъуыдытӕ фехъусӕн вӕййы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн цы уавӕр сӕвзӕрд, ууыл тыхсынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Мӕнӕ абон Хуссары арӕнтыл ирон хъӕуы цур гуырдзиӕгтӕ цы фыдми бакодтой, уымӕн хъуыддаг дӕр нын хӕстӕг у, мӕ ӕмбарӕм, цӕмӕ уыцы фыдмитӕ кӕнынц гуырдзиӕгтӕ, уый. Нӕ сӕ фӕнды фидауын, ӕрмӕнӕ ирон адӕм, Кавказы адӕм, чидӕриддӕр ам ирон адӕм ӕгъдӕуттӕ сын имӕ се гъдаумӕ гӕсгӕ сӕ фидауын нӕ фӕнды сӕ тох кӕнын, хылгӕнын, мӕ хылгӕнынӕй кӕйдӕр хӕдзӕрттӕ сӕхи бар скӕной, сӕхи. Бӕрзонд уӕлӕмӕ спаддзӕхтӕ кодтой адӕмыл, фӕлӕ цы адӕм сӕхи фӕнды ӕви нӕ, ӕмрӕнхъӕй ӕмзондӕй сӕ фӕнды цӕрын, ӕви сӕ куыд фӕнды цӕрын, уыцы фарстатӕн дзуапп дӕттын сӕ нӕ фӕнды ӕмӕ мын ахӕм фыдмитӕ кӕнынц. Ныртӕккӕ Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнджытӕ уӕлдай тынгдӕрӕй рад хӕссынц Цънелисы хъӕуы. Биджелты Бертӕ, Кочиты Зӕринӕ, Кочиты Рауль, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуырадон аз райдыдта кадджын мадзалӕй. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ кӕрӕдзийы хсӕн ныхасгӕнгӕйӕ цин кӕнынц. Уӕлдай ӕхсызгон бон рауад фыццаг курсы студенттӕн. Хуымӕтӕджы нӕ. Зонындзинӕдты дунемӕ сын уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон йӕ дуӕрттӕ байгом кодта фыццаг хатт. Уыимӕ ахуыры азы фыццаг бон ныр фынддӕсӕм хатт университеты райдайы минут ӕдзӕмӕй лӕудӕй. Уый та баст у Беслӕны трагедийы цаутимӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Мы рады приветствовать всех собравшихся, студентов и их родителей, преподавателей, гостей нашего университета и, конечно, первокурсников. Тедеты Вадим йӕхимӕ ахуыргӕнджыты номӕй арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ хицауадӕн Пухаты Эрик йӕ сӕргъы афтӕмӕй. Рохуаты дзы нӕ баззадысты Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны, Тадтаты Алан йӕ сӕрдар, афтӕмӕй. Бузныджы ныхӕстӕ фехъуыста парламенты сӕрдар Уырыгаты Инал дӕр. Университеты ректор куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны абитуриентты нымӕцыл афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕфты. Уыимӕ, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Челӕхсаты Георгиимӕ ног бадзырд фыст ӕрцыд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы студенттӕн университеты мидӕг хи радио фӕзындзӕн. По учебному процессу, по другим важным направлениям деятельности нашего университета будут и в дальнейшем выполняться на высоком уровне. От имени коллектива университета, от себя лично выражаю слова благодарности президенту республики Анатолию Ильичу Бибилову. Мы рады вам всем и будем еще более рады показывать вам и в том числе свои достижения и свои успехи. Паддзахады президент Бибылты Анатоли дӕр студенттӕн ног ахуыры азы фӕдыл арфӕ ракодта. Загъта сын, республикӕйы фидӕн уыдонӕй аразгӕ кӕй у, уый. Бафӕдзӕхста сын, зонындзинӕдтӕ исгӕйӕ сӕ тых ӕмӕ хъаруйыл куыд нӕ ауӕрдой, уый. Я хочу вам пожелать хороших знаний, высоких знаний. Я бы очень хотел, чтобы наша молодежь становилась более пассионарной. Я бы очень хотел, чтобы молодежь на самом деле всерьез обратила внимание на знания, которые, которые вам будут давать ваши преподаватели. Чтобы эти знания были направлены на развитие нашей республики. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ равдыстой сӕ курдиат националон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджыты, заргӕ та кодтой алы взӕгтыл. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕн промышленнон ӕмӕ граждайнаг арӕзтады факультеты студент Батрадз Мардановы хъӕппӕрисӕй Бибылты Анатолий фидӕны студенттӕн бавӕрдта ныстуанимӕ капсулӕ. Ныр уыцы капсулӕ 30 азмӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн университеты музейы. К образованию вот этим серьезным отношением, чтобы все-таки прониклись все наши студенты. Потому что сегодня образование, знания – это двигатель, это прогресс, это развитие. И я думаю, что без знаний, фундаментальных знаний каждого в своем направлении, будет способствовать развитию нашего общества. Кадджын мадзалы фӕстӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ араст сты сӕ аудиторитӕм. Ног ахуыр аз райдыдта. Ӕхсызгонӕй фӕнысан кӕнын хъӕуы уыимӕ фӕстаг азты абитуриентты нымӕц ацы ахуыргӕнӕндонмӕ фылдӕр кӕй кӕны. Се хсӕн арӕхӕй-арӕхдӕр фенӕн ис фӕсарӕйнаг студентты дӕр. Брытъиаты Феликс, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Фыццаг дзӕнгӕрӕг азӕлыд Цӕгат Ирыстоны дӕр. Нӕ республикӕйы ацы хъуыддаг фыццӕгӕм нӕ, фӕлӕ цыппӕрӕм сентябры кӕй ӕрцыд, уый ахсджиаг у. Нӕ программӕйы уырыссаг хайы дӕр ууыл ныхас кодтам. Абон скъоладзаутӕ зонындзинӕдты фӕндагыл ӕрлӕууыдысты. Афтӕ Алайнаг гимназы дӕр. Йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаджы райрӕзтыл ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл бакусын. Ӕмӕ йыл кусынц. Ахуыргӕнджытӕ архайынц ӕрмӕст ӕвзаг бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма фидӕны Фыдыбӕстӕйӕн кад чи кӕндзӕн, ахӕм фӕсивӕды схъомыл кӕныныл дӕр. Фыццагкъласонтӕ дыууынӕй фылдӕр скъолайы къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кодтой. Зонындзинӕдты бонӕй рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ дӕр уыди уым ӕмӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Сӕрдыгон ӕнӕмӕт фӕлладуадзӕн бонты фӕстӕ ралӕууыд ног ахуыры аз. Хъазӕнты бӕсты чингуытӕ, тетрӕдтӕ ӕмӕ фыссӕнгӕрзтӕ. Ацы сабитӕ абон гимназмӕ бакъахдзӕф кодтой фыццаг хатт. Сӕ цинӕн кӕрон нӕй, сӕ зӕрдӕты та агурынц ног цымыдисаг ӕнкъарӕнтӕ. Абон куы рацыдтӕн нӕхицӕй, уӕд мӕм мӕ настроени уыди хорз. Мӕн афтӕ фӕндыди скъоламӕ тынг. Знон дӕр ма рӕвдауӕндонмӕ тахт-тахт уадыстӕм хъӕлдзӕг, уым ӕлыгӕй, пластилинӕй арызтам сырдтӕ цӕрдӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ӕртӕ аз размӕ байгом Алайнаг гимназ. Ацы скъолайы сӕйраг нысан у ахуырадон процесс ирон ӕвзагыл рацаразын, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг бындуронӕй базоной, уый тыххӕй. Гимназы директор Цӕразонты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фаронимӕ абаргӕйӕ сабиты нымӕц дзӕвгар фӕфылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ сын рахай кодтой ӕртӕ къласы. Алы къорды дӕр фӕйнӕ 20 сывӕллоны, уымӕй уӕлдай скъолайы гӕнӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты. Цыдӕриддӕр нӕм уыди, зӕгъӕм, стъол, бандол, мӕнӕ цӕмӕй ӕвналой, уыдоныл ма дзӕвгар бафтыди. Бирӕ скъолатӕ райстой ӕмӕ мах дӕр уыдоны хсӕн разындыстӕм ӕмӕ нӕ сабиты ӕнтыстдзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн ма ходӕтты руаджы дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ ахуыргӕнджыты коллективыл дӕр кӕй бафтыди, Ацы аз дӕр та нӕм ӕрбацыди ног кусджытӕ, уыдоны хсӕн ис иу цалдӕр хӕрзрыгон чызджы, институтты ацы аз чи фӕци, ахӕмтӕ. Гимназы уавӕртӕ зынгӕ фӕпарахатдӕр сты. Ныртӕккӕ сӕм фӕзындысты ног цалцӕггонд кълӕсты дӕр. Ис дзы кълас ног технологон фӕрӕзтимӕ. Робототехникӕйы дӕр радайдзысты сӕхи фӕлварын. Уымӕй уӕлдай ахуыргӕнджытӕ архайынц сывӕллӕтты логикон хъуыдыкӕнынад фӕхуыздӕр кӕныныл ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадыл бакусын. Ног ахуыраз Алайнаг гимназы йӕ дуӕрттӕ байгом кодта шахмӕттӕй хъазыны кълас. Кӕд сын раздӕр ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыд, уӕд сын ныртӕккӕ ис сӕрмагонд бынат. Ныр ацы къласы сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты 100 сабийӕ фылдӕр. Абон сывӕллӕттимӕ ахуыры азыл бацин кодтой нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр. Хицауады уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ республикӕйы гимназ пайда кӕны ног ахуырадон методикӕйӕ, ӕрвылаз рӕзынц йӕ гӕнӕнтӕ. Иумӕйагӕй Алайнаг гимназ иннӕ скъолаты хсӕн бӕрӕг дары йӕ ахсджиаг хӕстӕ ӕмӕ сӕрмагонд нысаниуӕгӕй. Афтӕ хъуыды кӕны нӕ горӕты ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Руслан дӕр. Ныридӕгӕн йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ уынӕм, уӕртӕ федтам сывӕллӕттӕ куыд арӕхсынц, куыд хорз алцӕмӕ дӕр, иронау дӕр, уырыссагау дӕр ӕнӕ акцентӕй дзурынц. Бирӕ скъолаты сын уый не нтысы, уый тыххӕй мӕ хӕдзары бирӕ сывӕллӕттӕ иронау нӕ дзурынц. Ацы сывӕллӕттӕ сты ӕндӕрхуызон, уыдонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕдзары дӕр фылдӕр дзурынц иронау ӕмӕ зын ирон ӕвзаг хуыздӕр ӕнтысы. Ацы скъолайы мӕнӕ рагӕй йӕм кӕсын, мӕнӕ йӕ дыууӕ азы дӕргъы ӕмӕ тынг йӕ хъуыды тынг, тынг арф хъуыды дзы вӕрди. Абон ацы скъолайӕн йӕ бон тынг бирӕ у. Мӕнӕ нӕ не взаг куыд парахат кӕнӕм, куыд ӕй бахъахъхъӕнӕм кӕстӕрты зонды ӕмӕ уыдон дӕр дарддӕр куыд хӕссой сӕрыстырӕй, Йосы хъуыды дзы ӕвӕрди. Алайнаг гимназы кусджытӕ сывӕллӕтты бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой цымыдисаг концертон программӕйӕ. Фыццагкъласонты та бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ чысыл равдыстытӕ. Къутӕрты Айда Кодзаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны районты скъолатӕ райстой ирон ӕвзаджы ног чингуытӕ. Бакуыста сыл сӕрмагонд къамис. Се хсӕн ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ наукон кусджытӕ. Чингуытӕ ӕхсӕнадон экспертизӕ цыдысты нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сайты. Кусын сыл райдыдтой, раздӕры чингуытӕн се рмӕг зын ӕмбарӕн кӕй уыди, уый тыххӕй. Сабиты разӕнгард кӕндзысты сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Ацы аз чингуытӕ рауагътой райдиан кълӕстӕн. Сты куыд ирон ӕвзаг чи зоны, афтӕ чи нӕ зоны, уыдонӕн дӕр. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, ӕппӕт фарстатӕн нын бӕлвырд дзуӕппытӕ чи ратдзӕн, ахӕм адӕймаджы. Уый у нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады кусӕг Нӕкуысаты Иринӕ. Иринӕ, дӕ изӕр хорз. Амонджын мын рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕд. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Фыццаджыдӕр нӕ фӕнды базонын, экспертон къамис кӕд райдыдта кусын? 2008 азы ахуырадмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдис экспертон къамистӕ педагогон ӕмӕ наукон, куыд загътай, афтӕ. Педагогон экспертон къамисы уӕнгтӕ уыдысты нӕ республикӕйы ирон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Наукон экспертон къамисы уӕнгтӕ та уыдысты наукон кусджытӕ, уыдонимӕ ма ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр кӕныны институты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы кусджытӕ дӕр. Ма кӕд сӕ домӕнтӕ уыдысты алкӕмӕн дӕр алыхуызон, уӕддӕр сӕ нысан уыдис иу хъуамӕ бӕстон бакуыстаиккой, куыд загътай, афтӕмӕй ирон ӕвзаг чи зоны, уыцы сабиты ахуыргӕнӕн чингуытыл дӕр, стӕй дыккаг кӕмӕн у, уыцы сабиты ахуыргӕнӕн чингуытыл дӕр. Ир, дӕ хорзӕхӕй, уӕд ма нын радзур, цавӕр фиппаинӕгтӕ ссардтат чингуыты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ фӕнды базонын. Мӕнӕ экспертон къамистӕ куыд загътон, афтӕмӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ амбӕлдысты, бӕстон базонгӕ сты райдайӕнӕй кӕронмӕ чингуытимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Мӕ сӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзындис фиппаинӕгтӕ дӕр. Сӕйраг фиппаинӕгтӕ уыдысты цӕимӕ баст, егъау тексттӕ дзы кӕй уыдис, сывӕллӕттӕн дзы бирӕ зынӕмбарӕн дзырдтӕ кӕй уыдис, уый сӕйрагдӕр. Стӕй уӕд зын ӕххӕстгӕнӕн фӕлтӕрӕнтӕ дӕр ныййарджытӕ дӕр зонӕм хъаст кодтой алырдыгӕй дӕр, зӕгъгӕ, хорз уаид ӕмӕ гыццыл хуымӕтӕгдӕр тексттӕ куы уыдаиккой ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр кусӕн куы уаид, уый сӕ куыд загътай, афтӕ сразӕнгард кӕнид мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Нӕ? Ӕмӕ гъер сӕйраг фиппаинӕгтӕ чи уыдысты, уыдон, куыд загътон, афтӕмӕй тексттӕ егъау кӕй сты, уый. Фиппаинӕгтӕ иууылдӕр хӕццӕгонд ӕрцыдысты чингуыты автортӕм. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ федтат, абон ногӕй ӕрбахастон, зӕрдӕ сыл цин кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзысты. Нӕ бафӕрсгӕ дӕр нӕй, ӕппӕт фиппаинӕгтимӕ разы уыдысты автортӕ? Нӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт фиппаинӕгтимӕ сразыгӕнӕн нӕ уыдис автортӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ автор куы райса, чи авторӕн йӕхи хъуыдытӕ, йӕхи цӕстӕнгас нӕ, уым бирӕ домӕнтӕ хынцын хъӕуы, цӕмӕй чиныг саразай. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны се ппӕтӕн дӕр аиуварс кӕнӕн нӕ уыдис, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт уыдис, уӕд хъуамӕ куыд у, афтӕмӕй дӕр баззайа кӕцыдӕр фӕзилӕнтӕ, кӕцыдӕр фиппаинӕгтӕ. Дӕнцӕгӕн дӕ бон у рхӕссын иу цавӕрдӕр фиппаинаг? Зӕгъӕм, цавӕрдӕр фӕлтӕрӕнтӕ-иу загътой, йӕ дон дӕр хорз аиккой ӕмӕ сӕ куы баивиккам, мӕнӕ сӕ ӕндӕр хуызы куы раттиккам. Ӕмӕ-иу автортӕ загътой, махӕн нӕ хӕс уыдис мӕнӕ ахӕм ӕмӕ ахӕм куыст бакӕнын. Ацы текстыл та ахӕм хъомыладон куыст бакӕнын, мӕнӕ ахӕм фиппаинӕгтӕм цӕмӕй ӕрцӕуой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг, ӕмӕ уыдон иууылдӕр фыст уыдысты сӕ методикон амынддзинӕдтӕм, ӕмӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕгӕн уыдис ӕххуыс, ӕмӕ-иу афтӕмӕй уыцы фиппаинӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, автортӕ нын-иу афтӕ бамбарын кодтой, ӕмӕ сӕ нӕ хъӕуы иуварс кӕнын, зӕгъӕм, иу мах дӕр сразы стӕм семӕ. Загътам, ӕппӕт фиппаинӕгтимӕ разы нӕ уыдысты автортӕ, фӕлӕ ма ахӕм фарста, фиппаинӕгтӕ фылдӕр цӕимӕ баст уыдысты, уый тыххӕй дӕр нӕ фӕнды базонын. Куыд загътон, ӕрдӕбон афтӕмӕй фиппаинӕгтӕ фылдӕр егъау тексттӕ ӕмӕ дзы бирӕ зынӕмбарӕн дзырдтӕ кӕй уыдис, уымӕн. Цӕмӕн, уый тыххӕй мӕ иууылдӕр хорз зонӕм. Нӕ сӕйраг проблемӕ цӕй мидӕг ис, сывӕллӕттӕ нал дзурынц хъыгагӕн фылдӕр иронау, уыимӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр фылдӕр нӕ бамбарынц тексты уыцы дзырдтӕ куыд ратӕлмац кӕной, сывӕллонӕн сӕ куыд бамбарын кӕнӕм, зӕгъгӕ, кӕннод цавӕрдӕр хӕслӕвӕрд куыд сӕххӕст кӕной. Грамматикон ӕгъдауӕй дӕр зын вӕййы уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы ног чингуытыл бакуыстам афтӕ, цӕмӕй ӕнцондӕр уа сывӕллӕттӕн дӕр. Уый сӕйраг кӕй кой кӕнӕм Иосиф фиппаинаг, уырны мӕ, нӕ хабар хуыздӕр кӕй ацӕудзӕни ацы хатт, уый. Радзур ма нын, дӕ къамис куыд кусы? Къамис, ныртӕккӕ ацы къамис иууылдӕр кӕронмӕ ахӕццӕ кодтам, цӕмӕн уый тыххӕй мӕ куыд загътон, афтӕмӕй сӕ куыст бакодтой. Фыццаг педагогон эксперттӕ, наукон эксперттӕ куыстой ӕмхуызонӕй, нӕ? Стӕй уӕд сӕ куыст куы фесты, сӕ фиппаинӕгтӕ куы фӕхӕццӕ кодтой автортӕм, иумӕ дыууӕ хатты нӕ сӕмбырд сты автортимӕ иумӕ бӕстон ӕрныхас кодтой, мӕнӕ зӕгъӕн ис алы фиппаинагыл дӕр, нӕ? Ӕмӕ автортӕ куы бакуыстой дзыхъыногӕй ӕмӕ уыцы фиппаинӕгтӕ хынцг куы рацарӕзтой сӕ чингуытӕ, уӕд та сӕ фӕстӕмӕ фӕхӕццӕ кодтой эксперттӕм ӕмӕ сӕ. Бӕстон ма сыл бакуыстой иу хатт, мӕнӕ уырыссагау вычитка, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц, нӕ бакастысты сӕм ӕмӕ загътой, ныртӕккӕ хорз сты ӕмӕ сӕ ис мыхуыры рауадзынмӕ дӕр бар раттын. Уӕд арӕзт ӕрцыдис республикон экспертон къамис, уый уӕнгтӕ дӕр иу уынаффӕмӕ ӕрцыдысты, зӕгъгӕ, хорз сты. Уымӕй фӕстӕмӕ райдыдта ӕхсӕнадон экспертон къамис ӕмӕ мӕй ӕмгъуыдмӕ кӕмӕнфӕнды дӕр йӕ бон уыдис бацӕуын сайтмӕ, байгом кӕнын кӕцы кълас фӕнды чиныг дӕр ӕмӕ зӕгъын хъуыдытӕ, йемӕ дзы кӕд исты фиппаинӕгтӕ баззадис, уӕд уыдон дӕр. Ома, ма фӕбӕлвырд кӕн, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй хуыздӕр бамбарой, ӕхсӕнадон хайады, къамисы ӕхсӕнадон хайадӕн цавӕр бартӕ ис? Сӕ хъуыдытӕ зӕгъын, куыд мӕнӕ чиныгӕн йе ддаг бакастӕй нӕ, сӕйрагдӕр стӕй нывджын хуызтӕ, стӕй уӕд тексттӕ дӕр сӕ бон уыдис ахӕм, ома цавӕр хъомыладон куыст бакӕнӕн ис. Нӕ республикӕимӕ баст бирӕ тексттӕ ис ӕви дзы нӕй. Нывтӕ дӕр цавӕртӕ сты, Ирыстонимӕ баст сты ӕви не сты, ома мӕнӕ националон компонент, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъӕм, уый дзы хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй уыдаид. Стӕй уӕд сӕйрагдӕр сӕ фӕндыдис, цӕмӕй мӕнӕ се ддаг цъар чи у, уый фӕлмӕн мауал уа, фӕлӕ къухмӕ райсгӕйӕ ӕхсызгон уа ахуыргӕнӕгӕн дӕр, сывӕллонӕн дӕр ӕмӕ ныййарӕгӕн дӕр. Стӕй дзы иу аз нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр азы домӕнтӕм гӕсгӕ 4 азы у ӕмӕ дзы куыд пайда кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ гъер куыд рӕсугъд ног у, афтӕ цӕмӕй фылдӕр рӕстӕг ахӕсса. Ахӕм уынаффӕтӕ, фиппаинӕгтӕ уыдис нӕ ӕхсӕнадон экспертон къамисмӕ дӕр. Уыдоныл дӕр бахынцтам ӕмӕ сӕ афтӕмӕй рацарӕзтам ногӕй. Ирина, ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ чингуыты ӕрмӕджытӕ ныр дзуапп дӕттынц федералон ахуырадон стандарттӕн. Ис афтӕ зӕгъӕн, иууылдӕр дзуапп дӕттынц домӕнтӕм гӕсгӕ. Уыимӕ сывӕллӕтты кар дӕр ӕнӕмӕнгӕй алы чиныджы ӕрмӕг дӕр афтӕ арӕзт у, цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ кармӕ гӕсгӕ ӕнцон ӕмбарӕн уа, ӕнцон ӕххӕстгӕнӕн уа. Дзуапп дӕттынц. Ма нын басусӕг кӕн, къамисӕн, къамис дарддӕр цы куыст кӕндзӕн, цӕуыл кусдзӕн дарддӕр? Дарддӕр та райдайдзыстӕм кусын ирон литературӕйы чингуытыл. Ныртӕккӕ арӕзт ӕрцӕудзӕни къамис, хъуамӕ бакусӕм уыдоныл дӕр дзыхъхъы ногӕй, рацаразӕм та фиппаинӕгтӕ уыдзӕнис ӕнӕмӕнгӕй, уыдон дӕр та автортӕм фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм, уым саразын хъӕуы программӕ. Бирӕ куыст ис, ноджыдӕр ма йӕ хорз зонӕм иууылдӕр дыгурон диалекты кой дӕр кӕнынц, ӕмӕ уым дӕр чингуытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕн дӕр та арӕзт ӕрцыди къамис. Хъуамӕ ахуыргӕнӕгӕн бар уа равзарын, цавӕр чингуытӕй йӕ бон у пайда кӕнын, уымӕ гӕсгӕ ма мӕнӕ рауагъдад Ир чи у, уыдон дӕр бацӕттӕ кодтой сӕхи чингуытӕ, уыдоныл дӕр та бакусдзысты нӕ эксперттӕ ӕмӕ нын афтӕмӕй фӕуыдзӕни фылдӕр гӕнӕнтӕ, ахуыргӕнӕгӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕнис, йӕ бон уыдзӕн равзарын, цавӕр чиныгӕй йӕ фӕнды кусын, уый. Мӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъуыддаг у. Бузныг, Ирина, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады кусӕг Нӕкуысаты Иринӕ. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Беслӕны теракты амӕттӕгты мысыдысты Турчы чи цӕры, уыцы ирон адӕм дӕр. Ахӕм фӕтк ныффидар кодтой цалдӕр азы размӕ. Ӕвирхъау бӕллӕхыл 15 азы куы рацыд, уӕддӕр ыл айгъай сӕ къух нӕ систой. Ирон адӕмы бынӕттон ӕхсӕнады сӕрдар Хъуысаты Садреттин нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕрӕмбырд вӕййынц Турчы ма цы ирон ӕртӕ хъӕуы баззад, уым. Къорд азы размӕ ацы ран ныссагътой бӕлӕстӕ, теракты чи фӕмард, уыдоны номыл. Ирон адӕмӕй иутӕ сӕмбӕлынц Стамбулӕй ӕмӕ хӕстӕг рӕттӕй, иннӕтӕ та хъӕутӕм сӕ ных саразынц Анкара ӕмӕ иннӕ горӕттӕй. Мысӕн мадзалы фӕархайынц стырӕй-чысылӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Ссарынц царӕфтыд амӕттӕгты рухс нӕмттӕ, радзурынц сӕ мысинӕгтӕ. Ӕмдых ӕмзондӕй фӕбӕрӕг кӕнынц терроризмы се нӕуынондзинад. Сӕ дӕргъвӕтин фӕндагыл сӕ иу дӕр фӕсмон нӕ фӕкӕны, уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц, Беслӕны скъолайы йӕ бон кӕуыл баталынг, уыдоны хъизӕмӕрттӕн абарӕн дӕр ницӕимӕ ис. Иу фыдбылыз уыди, ирон адӕмы ссардта, фӕлӕ ӕндӕр фарсӕй та кӕсын ӕмӕ азмӕ иу хатт нӕ хъӕутӕм ацӕуӕм, нӕхи адӕмы фенӕм, кӕрӕдзи бацин кӕнӕм. Ӕмӕ уыцы хъыгаг хъуыддагӕн та ахӕм иу цингӕнинаг. фарс дӕр ын ис афтӕ зӕгъын, кӕд раст нӕу, уӕддӕр уымӕн дӕр фӕбӕззыди, уый дӕр зӕгъын хъӕуы. Ӕмӕ райсом раджы ардӕм ӕрцыдыстӕм, суазӕг нӕ кодтат, уӕ хӕстӕгдзинад фенын кодтат. Хуыцауы разы уӕд стыр бузныг. Мӕн уӕ ныр дзырдагур ӕмӕ ардыгӕй та ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ Карабаджы ӕмӕ Пойразлымӕ цӕуинаг стӕм. Уӕззау хабар йӕ цардӕй ахицӕн Нодар Папилишвили. Орджоникидзейы Спартакы зындгонд футболисттыл цыд 79 азы. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Нодар Папилишвили уыд ирон командӕйы хуыздӕр футболист. Ацы спорты хуызы фыццаг къахдзӕфтӕ кодта Цхинвалы. Спартаччы командӕмӕ бахауд футболон клубы хуыздӕр замантӕ куы нӕ кодта, уӕд. Фӕлӕ футболист стыр дӕсны кӕй у, уый футболуарзджытӕ уайтагъд бамбӕрстой. Ныхмӕлӕууӕджы дуӕрттӕ-иу иу пурти уайтагъд фӕмидӕг кодта. Уыимӕ ма йӕ адӕм бауарзтой футболон фӕзы йыл цӕст кӕй нӕ хӕцыд, уый тыххӕй. Уыд размӕбырсӕг. 1969 азы Орджоникидзейы «Спартак» фыццаг хатт йӕ историйы бахауд Цӕдисы чемпионаты уӕлдӕр дивизионмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Нодар Папилишвили стыр ӕвӕрӕн бахаста Цӕгат Ирыстоны футболон скъола «Юности» райрӕзтмӕ. Разамынд ын лӕвӕрдта къорд азты. Цӕгат Ирыстон фӕнд кӕны ӕрбахонын европӕйаг компанитӕ нӕ регионы нартхор зайын кӕнынмӕ. Республикӕйы хицауад ныхас кӕны австриаг ӕмӕ венгриаг компаниты разамындимӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министры фыццаг хӕдивӕг Мӕрзойты Хъазыбег куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ӕрӕджы уыд мыггӕгтӕ зайын кӕныны компани «Пионер»-ы минӕварадимӕ фембӕлд Венӕ ӕмӕ Будапешты. Бабӕрӕг дзы кодта, мыггӕгты куыст чи кӕны, ахӕм алыхуызон заводтӕ. Уыдонимӕ республикӕйы разамынд ныртӕккӕ ныхас кӕны, цӕмӕй сӕ мыггӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны зайын кӕной. Нартхор нӕ республикӕйы у сӕйрагдӕр культурӕтӕй иу. Цӕгат Кавказы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ махмӕ йӕ тыллӕг вӕййы ӕппӕты фылдӕр. Нӕ республикӕимӕ ныридӕгӕн ӕмгуыст кӕнынц французаг компанитӕ дӕр. Ӕнтыстджынӕй фӕсарӕнтӕм ласынц нартхор Армени, Гуырдзыстон ӕмӕ Азербайджанмӕ. Цӕгат Ирыстоны кӕсагдарӕн хӕдзарадты хъомыстӕ ацы аз фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр уыдзӕн дыууӕ хатты. Кӕсагдарынӕн республикӕйы ис хорз уавӕртӕ. Уыимӕ кӕсагдарыны куыстуӕттӕ фӕнд кӕнынц стырдӕр хъомысадон мадзӕлттӕм рахизын. Ӕмткӕй райсгӕ куыстуӕттӕ ацы аз хъуамӕ самал кӕной балер кӕсаджы 1500 тоннӕйы. Фарон уыцы бӕрӕггӕнӕн уыд дыууӕ хатты къаддӕр, 700 тоннӕйы. Амалхъом адӕм кӕсаг уӕй кӕнынц ӕрмӕст бынӕттон базарты нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Кавказы иннӕ регионты дӕр. Уазалгонд кӕсаг ӕрвитынц Мӕскуымӕ дӕр, фӕлӕ куыстуӕтты хъӕуы рӕзын. Фӕнд кӕнынц стырдӕр хъомысадон мадзӕлттӕм рахизын. Уӕд сӕ бахъӕудзӕн фылдӕр специалисттӕ дӕр. Уӕдӕ чысыл кӕсагдарӕн хӕдзарадтӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Амалхъом адӕмӕн райсӕн ис грантты хуызы ӕххуыс дӕр. Уыцы мадзӕлттӕн республикӕйы хицауад ацы аз радих кодта 10 милуан сомы бӕрц. Цӕгат Ирыстоны сараздзысты хъӕдтӕ сырӕзын кӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сохраним лес», зӕгъгӕ. Архайыны фадат дзы уыдзӕн, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Акцийы фӕлгӕты ӕгас бӕстӕйы хъуамӕ ныссадзой 30 милуан бӕласы талайы. Ныссадздзысты сӕ 30 ноябры онг. Цӕгат Ирыстоны акцийы райрӕзтыл бакусдзысты октябры. Нӕ республикӕйы ӕрдзхъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй программӕмӕ гӕсгӕ Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон хъӕдты хъуамӕ ныссадзой бӕлӕсты талатӕ. Уыимӕ ма скъолаты сараздзысты хъӕд хъахъхъӕныны тыххӕй сӕрмагонд уроктӕ. Хъӕдты фондмӕ цы зӕххытӕ хауынц, уым та сараздзысты зиутӕ. Сӕ сӕйраг нысан – хауӕццӕгтӕ бафснайын. Хъӕды хӕдзарады федералон агентад ахӕм бархионты акцитӕ аразы 2021 азӕй. Уалдзӕджы вӕййы хъӕд садзыны ӕппӕтуӕрӕсеон бон, фӕззӕджы та ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Живи лес», зӕгъгӕ. Ацы мадзӕлтты руаджы ӕрвылаз ӕгас бӕстӕйы ныссадзынц 80 милуан зайӕгойы. Авд азы цӕуы уыцы куыст. Уӕдмӕ 21 милуан адӕймаджы архайдӕй нӕ бӕстӕйы цъӕхфӕлыст фӕфылдӕр 405 милуан бӕласы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Рахизфарсы районы сарӕзтой профилактикон акци. Бархионтимӕ фӕндӕгтыл скодтой сӕрмагонд нысантӕ. Акци арӕзт ӕрцыд фистӕг цӕуджытӕ кӕм фӕархайынц, ахӕм фӕндаггонд фыдбылызтӕ фӕкъаддӕр кӕныны нысанимӕ. Активисттӕ ма уӕлдай хатт бӕлццӕттӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ телефонтӕй пайда кӕнын кӕй нӕй, уый. Уымӕй уӕлдай ма фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ хистӕртӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕн хӕцой сӕ къухтыл. Сӕрмагонд нысантӕ скодтой ӕппӕтӕй фылдӕр змӕлд кӕм вӕййы, фӕндӕгты уыцы уадздзагтыл. Ӕрныхас кодтой, фӕсивӕдимӕ фӕндагыл хи куыд дарын хъӕуы, фистӕгӕй цӕугӕйӕ, стӕй ма велосипедыл бадгӕйӕ дӕр. Инспектортӕ акодтой профилактикон ныхас, равдыстой сын фӕндаджы сӕрты раст куыд хизын хъӕуы. Уыимӕ ма фӕндаггон фыдбылызӕй дӕр хи хъахъхъӕнын куыд хъӕуы, уый. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайады кусджытӕ баурӕдтой ӕнӕзонгӕ адӕмы. Уыдоны азымджын кӕнынц, сӕлдӕгимӕ къоппытӕ кӕй адавтой, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы радхӕссӕг хайадмӕ бадзырдта нӕ республикӕйы цӕрӕг. Куыд сын фехъусын кодта, афтӕмӕй нӕ горӕты Сабырдзинады проспекты йын цы дукани ис, уырдыгӕй адавтой къоппытӕ ӕд сӕлдӕг. Иумӕйагӕй банымайгӕйӕ дзы фесӕфтис 21 мины бӕрц ӕхца. Ацы хъуыддаджы фӕдыл пъӕлицӕйы радхӕсджытӕ куысты фӕрцы рабӕрӕг сты фыдракӕнджытӕ. Уыдон сты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы ӕхсӕвыгон расыгӕй асастой дуканийы уазалгӕнӕнтӕ ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр сӕлдӕг уыд, уый рахастой. Чысыл фӕстӕдӕр цавӕрдӕр бынатмӕ ӕрбахуыдтой се мбӕлтты ӕмӕ сарӕзтой хиирхӕфсӕн ӕмбырд. Давд уазал сӕлдӕг дӕр нӕ фесӕфт, сӕ уазджытӕн дзы адджын нуазӕнтӕ скодтой. Фӕлӕ сӕ цымыдисаг изӕр ӕвиппайды ӕрбайхӕлд. Ферох сӕ ис, нырма сӕ закъоны раздӕр дзуапп дӕттын кӕй хъӕуы, уый. Ныртӕккӕ сӕ азымджын кӕнынц ӕртӕ закъонхӕлды. Гӕнӕн ис ӕмӕ нырма ацы хъуыддаджы бирӕ аххосӕгтӕ разына. Барадхъахъхъӕнджыты кусджытӕ нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй закъонхалджытыл арӕзт ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг уавӕр республикӕйы хъӕдты расидтысты ӕвдӕм сентябрьмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон хайады пресс-службӕ. Специалисттӕ уавӕрӕн дӕттынц тӕссагдзинады цыппӕрӕм къӕпхӕн. Уый фӕдыл адӕммӕ сидынц, цӕмӕй зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг рӕстӕджы ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Ӕнӕхъуаджы нӕ хъӕуы хъӕдмӕ цӕуын, кӕрдӕг ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ныртӕккӕ судзын дӕр сӕ тӕккӕ хорз хъуыдытӕй нӕу. Артмӕ куы расайа, уӕд ӕй ахуыссын кӕнын хъӕуы хибарӕй, кӕнӕ та зынгхуыссынгӕнджытӕм бадзурын. Фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр архайдтой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы фӕдыл цы интернет-акци сарӕзтой, уым. Архайджытӕ уыдысты алы бӕстӕтӕй ӕмӕ горӕттӕй. Архайджытӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕ Ныстуан, ныффыстой йӕ видеоӕрмӕджы хуызы ӕмӕ йӕ социалон хызӕгтӕм равӕрдтой. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы национ библиотекӕйы бӕстӕзонынады хайады директоры хӕдивӕг Бибойты Иринӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй дунейы алы къуымты цы ирӕттӕ ис, уыдон сӕ мадӕлон ӕвзагыл бакӕсой Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ. Ныры онг мадзалы бацархайдтой фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Архайджытӕ сты Якути, Испани, Франци, Азербайджан ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Акци ацӕудзӕн фынддӕсӕм октябрьмӕ, уый фӕстӕ фӕнд кӕнынц мыхуыр рауадзын ног чиныг. Дарддӕр фылдӕр афтӕ хъуыды кӕнынц нӕ республикӕйы адӕмон кафты ансамбль «Маленький джигит» архайджытӕ. Апрелы мӕйы ацы къорд архайдта фӕндзӕм юбилейон кӕфтыты фестивалы «Светлана», зӕгъгӕ. Ацыд Мӕскуыйы паддзахадон концертон зал «Россия-йы». Ацы аз дзы архайдтой Мӕскуыйы, Санкт-Петербурджы, Челябинскы, Ульяновскы, Оренбурджы, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр горӕтты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 40 коллективӕй фылдӕр. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цыппар къордӕн фӕзынд фадат ӕппӕтадӕмон сывӕллӕтты центр Артекмӕ абалц кӕнын. Ансамбль «Маленький джигит»-ӕй Артекмӕ ацыдысты 15 адӕймаджы. Уыдзысты дзы 35 августӕй 19 сентябрьмӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон стъӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, нӕ низӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлд.